Wan du west frie woaren von negative Jedanken, dan aula von ons, wie lieren von Dinja, waut wie seenen. Dinja, waut wie seenen, dee han een Enfluss en ons. Un Dinja, waut wie hieren, han, west, oba daut es väl läaja aus fa dee Dinja, waut wie seenen doonen. Soo, wie danken fa dise Tiet. Un Voda, ekj dank die fa daut du ons Gott best, daut du een Gott best, waut ons leeft, waut ons leit, waut met ons es en aule Läwen, wua wie sent. Vondoag dank wie die fa disen Dach. Ekj dank die fa jieda eena, waut hia es. Un ekj froag die, wurscht ons jäwen, waut du vondoag wurscht jleichen ons to jäwen. Em Nomen Jesus, amen. Du hast een Buak jeschräwen, ekj hab waut von de Information hab ekj von die jenomen. Un dise Fru haft een Buak jeschräwen, waut de Schrift aun dän Säajen fa de näakjste Generation. Un oba ver dee daut deit, deit dee veschiednste Elren un Christen auffroagen, un äare Kjinja auffroagen. De näakjste Generation. Un daut es interessaunt, woo daut opp een utkjemt. Daut jeft twee Sieden, oba de Auntwuaten sent beid meist krakjt deselwje, oba sea veschieden. Un waut dee deit es utfinjen, waut moakt de Kjinja, soone Kjinja, waut äare Elren han dän Gloowen aunjenomen, waut moakt de Kjinja dänselwjen Gloowen wiedaläwen ooda aunnämen, dänselwjen Gloowen aunnämen? Ooda soone Kjinja, waut doa nuscht met dän Gloowen un nuscht met de Kjoakj to doonen wellen han, waut moakt dee daut, daut dee daut nich wellen doonen? Un daut es interessaunt, daut jeft twee Sieden doa. Ieeschtens, dee, waut dän Gloowen wiedaläwen, waut de Elren jeläft han. De Kjinja sajen, daut es, wiels dee sent positiv, dee säajnen aundre Menschen, dee räden goot, dee han eene jeistelje Natua, dee wellen daut bloos wieda doonen. Von daut, waut dee seenen von de Elren, daut es attractive, daut wellen dee bloos uk wieda doonen. Daut es eene Sied. De aundre Sied, soone, waut doa nuscht von de Kjoakj wellen weeten un nuscht von dän Gloowen weeten wellen, wan de Elren uk han dänselwjen Gloowen jeläft, daut es dit, daut dee jleewen, daut es, waut dee jeseenen han, daut es Heichlen, de Elren räden schlajcht von aundre Kjoakj, wan doa Konflikt es, en Werkjlichkjeit, soone Kjinja, waut daut seenen, daut äare Elren derch Konflikt gonen, derch enne Kjoakj, dee wellen never met Kjoakj waut to doonen haben. Un soo dit Utkomen, dit waut de näakjste Generation sitt, daut es soo veschieden. Meist krakjt deselwje. Wie seenen de positive Sied, dee sitt von de Elren, de negative, dee sitt von de Elren. Un daut jeft een sea grooten Unjascheet. Un soo, daut es, wua ekj een kjlien bät een Thema ha häajenomen. Nu, waut passieet, wan wie doa wieda nenkjikjen dan? Ekj jleich Spricha, ekj jleich Weisheitswieed, ekj jleich waut Spricha sajcht. Oba hia es een sea bekauntet Wuat, waut wie aul velangen emma kjanen. Un daut sajcht, de Spricha sajcht, es dit: Lia een Kjint dän rajchten Wajch gonen, dan woat dee uk doabie bliewen, wan dee oolt woat. Un soo, daut es een groota Wieet dan. Woo lieescht nu een Kjint? Ooda woo lieet een Kjint von die? Lieet dee von de Wieed, waut du sajchst? Ooda lieet dee von de Dinja, waut dee sitt, waut du deist? Nä, un ekj jleew, jie weeten de Auntwuat. Wie lieren aula haustja un nich bloos Kjinja. Adults, wie sent noch krakjt opp dänselwjen. Wie lieren haustja von de Dinja, waut wie seenen. Wie seenen Mäajlichkjeiten un daut es, wua wie lieren. Wie lieren von Dinja, waut wie seenen. Un soo en Werkjlichkjeit es nich bloos daut Kjinja soo dit doonen, oba irjenteena, wäa doa lieren well, dee lieet von de Dinja, waut dee sitt. Oba besonda denkj ekj aun de näakjste Generation, waut hinja ons es, dee lieet von de Dinja, waut dee sitt von ons. Un soo daut, un doa ha wie en Werkjlichkjeit goanich väl to doonen, waut dee seenen. Wan daut, waut dee seenen, seenen dee, oba wie kjennen een bätret Bilt wiesen. Un daut es, wua wie wellen von räden. Soo, et es nich een, ekj hop nich, daut ekj hia woa een negatiewet Bilt wiesen. Ekj well nich han, daut irjentwäa sikj saul schuldich feelen. Krakjt em Jäajendeel, daut wie Mäajlichkjeiten seenen, wua wie kjennen een Dinkj lieren, ooda een Dinkj endren. Un daut dolla soo moaken aus waut Gott daut well. Soo, dit Bilt wiest ons, un mie haft de Froag to froagen, woo sitst du een Kuffel Wota? Haulf voll ooda haulf ladich? Un ekj must mie äwadenkjen, wiels een kjlien bät seenen, daut wie kjennen een kjlien bät utfinjen, woo ons Mind es, woo sitst du Dinja. Nu, wan ekj wudd sea darstich sennen un sea jeschauft han un mie een haulwet Kuffel Wota jäwen, daut wudd weinich sennen, nä? Oba wan ekj doa een kjlien bät wieda no kjikj, een haulwet Kuffel Wota kaun mie sea väl halpen. Jäajens wan ekj nuscht kjrie, nä? Soo, oba woo sitst du? Haulf voll ooda haulf ladich? Un en Werkjlichkjeit, dit es woo de, dit es nich bloos met dit, sonda, un ekj well een kjlien bät halpen met Dinja. Ieeschtens, de Wajch von woo du denkjst, bestemt dien Waundel. Un daut es bloos een Dinkj, daut es von de Natua häa soo. Soo aus wie denkjen doonen, doano move wie, doano läw wie, doano soon Bilt wies wie. Un daut es een interessauntet Bilt, oba daut es entwäda negativ ooda positiv. Un soo positiv es eent un negativ es een aundret. Nu, woo kjenn wie utfinjen, woo ekj sie en Werkjlichkjeit? De Persoon, waut daut Kuffel haulf ladich sitt, dee sitt aul de Trubbels, dee sitt, dee jleeft, dee haud mie kjeent mea jejäft, dee rät schlajcht von de aundre Kjoakj, dee rät schlajcht von, wan du en de Staut mank Traffic best, dee rät en derchwajch, daut es aules dän Näakjsten siene Schult, daut du nich bosja wieda kjemst, ooda daut du dien Läwen nich bosja jeendat hast, daut es de Kjoakj äare Veauntwuatunk, daut wie wudden rikja sennen un daut aundre Christen, dän gaunzen, daut es aula haulf ladich, nä? Mie fält aula noch mea, daut es aula no mie jedreit. Dit es en Werkjlichkjeit, woo dise Persoon denkjt, waut doa daut Kuffel emma haulf ladich sitt. Von de aundre Sied, dee waut daut haulf voll sitt, daut es krakjt de aundre Sied. Un wan ekj well hia de List oppnämen, ekj wudd kjeene väl lenjre List moaken, wan en Werkjlichkjeit, ekj well mie emma aun dise Sied hoolen. Dee waut mie kjanen, woaren veleicht bäta weeten, woo miene Sied es, oba ekj wudd jleichen emma dise positive Persoon sennen, krakjt endoont wua un krakjt endoont waut. Oba eene positive Persoon, dee jeft een Säajen wieda. Met Räden, met Woakjen, dee rät goot, dee luat nich bloos, daut de Präsident saul dän Wajch repairen, dee deit something, daut es nich aun aundre, eene positive Persoon, dee jeft een Säajen wieda. Dee deit een Dinja aundre Wajch aus de negative Persoon. Nu, oba soo wiet, dit es noch mau bloos Attitude. Soone Enstalunk, aus ekj mie well to denkjen, daut es woo ekj kaun denkjen. Paulus rät von een aundret Dinkj, wua wie meistens noch aungonen. En Werkjlichkjeit, hia es een Wuat von John Maxwell, dee sajcht, daut 85 Prozent es Attitude. Daut es mau 15 Prozent von waut werkjlich waut du hast, wua du kaust die aun focussen. Soo, nu, wan wie kjikjen no daut Kuffel Wota, wan daut 15 Prozent bennen wia, daut wia aul een Säajen. Aul daut äwaje von doa bat haulf, daut es aul Plus, un daut es noch, un de negative Persoon sitt nich dän Unjascheet. Un wan du nich soone Persoon best, ekj jleew, aula irjentwua kjanen wie eene Persoon. Un ekj hop, daut wie kjennen bloos eene Mäajlichkjeit seenen, woo wie kjennen daut endren. Daut es nich, daut kjemt nich von selfst. Endrungen komen never von selfst. Endrungen passieren, doa wua een Staup jenomen woat, fa daut veendren. En Reema 8, doa sajcht Paulus es dit: Wäa sikj bloos met daut Fleesch beschäftigt, fa dän meent daut Doot. Wäa oba dän Jeist haft, fa dän meent daut Läwen un Fräd. Dee, dee noch fleeschlich sent, beschäftijen sikj met daut, waut toom Fleesch jehieet. Dee oba dän Jeist haben, kjennen sikj met dee Dinja beschäftijen, waut toom Jeist jehieren. Jo, daut sajcht doa nich gaunz en Stoot, oba dee kjennen, doa sent dise twee Naturen. Un ekj jleew, ekj hab velangt jedocht daut dän Dach, aus ekj jerat wort, dan, un Paulus rät opp eene aundre Städ, Jesus rad ons un haft ons rutjerat un en eenen nieen Staum jesat. Nu, wan ekj bloos aun daut focussen doo, dan jleew ekj, daut es goanich mäajlich, daut ekj kaun eene negative Persoon woaren, ooda daut ekj kaun eene schlajchte Enstalunk haben jäajen aundre Menschen, wan ekj sie je doch een Christ. Jesus haft mie rutjerat. Oba waut mie haft jeholpen to vestonen es, daut dis Kjarpa, dee blift hia en dise fleeschliche Natua. Wie han, Jesus haft ons de jeistliche Natua jejäft. Un soo nu kaust du wälen. Nu kjenn wie wälen, en woone Natua wie wellen waundlen. Un doa, wua du waundelst, doa woat et een Bilt jeft. Nu, daut haft mie een Deel jeholpen, daut to vestonen. Wäajen waut rät Paulus hia? Daut hieet sikj meist soo, dee rät to soone, waut noch nich Jesus kjanen, un to soone, waut Jesus kjanen doonen. Oba en Werkjlichkjeit, aule von ons, wäa wie Jesus kjanen doonen, wie weeten daut, onen daut wie daut wellen, met eemol kjemt de fleeschliche Natua rut un dee deit Dinja, waut doa onaunjenäm sent. Un soo, daut es mäajlich. Nu, wan wie kjikjen, nu, woont haft mea Krauft? Un daut es wada daut oppfaulende Dinkj, waut wie veleicht nich soo jlikjen doonen. De negative Dinja ooda de schlajchte Dinja ooda daut onaunjenäme Wieed, waut wie räden doonen, dee sent väl haustja un väl deepa en irjentwäm sien Brain jeprint aus de positive. Un daut es interessaunt, doawäajen es News wichtich fa, jeit News fein to vekjeepen, wan irjent waut en de States passieet ooda en aundret Launt passieet, daut, wan et waut schlajcht es, daut es auntrakjent, daut to weeten. Wan ekj hia wudd 10 goode Dinja räden to junt, oba een negatiewet Dinkj, wan jie hia rutgonen, daut probably woa jie daut Negative em Denkj hoolen un de 10 goode Dinja woaren doa veschwinjen. Un daut es interessaunt, woo väl Krauft daut haft. Veschiedne Dinja han Menschen jeprooft derch de Tieden. Un daut es noch emma soo jewast, daut de schlajchte News es auntrakjenda fa Menschen aus goode Norecht. Un doawäajen es mie wichtich, daut dee von ons, dee waut toohorchen doonen vondoag, dee waut sikj bekjanen, Jesus notofoljen, daut Bilt, waut du wiesen deist, daut es, waut dän grooten Unjascheet moaken woat. Dän Wajch, waut du jeist, waut aundre seenen von die, daut es, waut de näakjste Generation sitt. Un soo, daut es fa mie es daut een wichtja Poat. Spricha sajcht noch een Dinkj: Moak secha, daut du em Hoat weis best, daut es, wuaderch dien Läwen kjemt. See doano, daut du kjeenem met dien Räd veletst un daut du met vekjieede Vetalen nuscht to doonen hast. Daut es interessaunt, daut Spricha haft een Deel sent dise Dinja, wua dee sajcht ons bloos de Dinja, waut wie weeten aul. Hab met soont nuscht to doonen, wäajens daut du nich aundre veleiden deist, oba et es interessaunt, daut sajcht, doa kjemt dien Läwen rut. Ons Läwen kjemt von doa. Nu, daut es interessaunt, woo en Deel Areas, wua wie daut selfst doonen un wua wie Veauntwuatunk nämen un wua wie nich Veauntwuatunk nämen. Ekj hab waut von dit, von Maxwell sien Material jenomen. Dee sajcht, es dit, eene Persoon, waut doa ennalich Kontroll haft, ooda waut Veauntwuatunk nemt fa siene ieejne Entscheidunk, fa de goode, uk fa de schlajchte, fa Erfolg un uk fa Velust. Dee, waut de Veauntwuatunk nemt, dee helt sikj veauntwuatlich. Dee es selfst veauntwuatlich. Eene positive Persoon, dee nemt siene Fäla un siene Schult un daut ekj nich mea ha, ooda daut ekj ha, waut ekj ha, daut haft to doonen met ekj näm Veauntwuatunk äwa miene Woakjen, äwa mien Denkjen, äwa waut en mie aunjeit. Em Jäajendeel, doa es een huaget Prozent von Menschen von dee, dee sajen, daut es nich miene Veauntwuatunk. Daut ekj nich mea ha, ooda daut ekj nich kaun mie loskomen von dit, daut es wäajens aundre han mie nich jeholpen, wäajens de Kjoakj haft mie nich jeholpen, wäajens aundre Businessmana, dee schaufen bloos fa sikj. Wie seenen daut, daut es aula no ons jedreit. Ons fält mea, mie fält mea. Un toolatst, daut kjemt soo rut, daut aundre sent schuldich. Daut es nich miene Schult. Daut ekj soo negativ sie, daut es wäajens dän Konflikt, waut aundre jemoakt han. Ooda daut ekj dit doo, waut ekj doo, daut es wäajen jemaunt, sest wäa haft daut jedonen. Nu, daut es interessaunt, dit haft wada met Enstalunk to doonen, woo du denkjen deist. En Werkjlichkjeit, wan wie groot jenuach sent, dan kjenn wie selfst kjlien bät denkjen, okay, sest kjeena kaun waut aun mie doonen. Wan miene Enstalunk saul endren, daut mott von bennen rut endren. Aundre kjennen daut goanich. Nu, doa passieren foaken Dinja, waut aundre doonen, oba daut es, wua wie lieren, en de jeistelje Natua to waundlen. Nu stalt junt väa, wan wie en de jeistelje Natua waundlen doonen, waut Jesus siene Natua es, woo haundelt Jesus met, wan dän schlajcht woat nojerät, wan du, I mean, wie kjennen oppnämen, aules, waut wie jeseenen han, wan dee woat doot jemoakt, woo haundelt hee en siene jeistelje Natua? Hee haud kunt en siene fleeschelje Natua haundlen, wiels hee wia Kjarpa, hee wia fleeschlich. Oba hee wäld sikj en de jeistelje Natua to waundlen. Un daut es, wua hee kunn vejäwen, daut es, wua hee kunn loosloten, daut es, wua hee kunn aul onse Schult, waut wie jedonen han, opp sikj nämen, wiels hee bleef en siene Natua aun, en de jeistelje Sied. Wie kjennen wälen von doa. Daut meent nich, daut wie, wan wie fleeschlich jesonnen sent, von doa, daut onse Radunk doaraun henjt. Ons Kjarpa, wie läwen en dise Tiet, en dise twee Sieden. Wie kjennen ons wada eent ooda daut aundre. Doa es noch eent von Spricha, dee sajcht: "Velot die opp dän Harn met dien gaunzet Hoat un velot die nich opp dien ieejnet Vestaunt. Denkj aun am en aules, waut du deist, un hee woat dän rajchten Wajch wiesen. Hool die nich selfst fa weis, fercht dän Harn un bliew wajch von waut schlajcht es." Ekj weet nich, waut du denkjst äwa, wan Spricha sajcht daut, denkj aun dän Harn Dach un Nacht, waut meent daut fa die? En aules, waut du deist. En jieda Dinkj, waut du deist. Daut, dit mott irjentwua to vestonen sennen, aundasch kjenn wie daut goanich eewen. Wan ekj mie eewen doo, daut aules, waut ekj doo, daut ekj aun denkjen doo, okay, dit woat kjeenem Schoden doonen, dit woat kjeenem, ekj woa nuscht plonen ut mie selfst, waut von de fleeschelje Natua es, oba daut wie doonen, daut daut woat een Säajen brinjen. Un ekj jleew, daut es, wua wie motten sajen, denkj aun dän Harn en aules, waut du deist. Aules, waut du deist. Daut du brukst goanich eene Jeläajenheit sennen fa daut Fleesch, daut wie kjennen äwa daut Fleeschliche denkjen. Nu, auntrakjen es daut soo. Daut mie leet to sajen, oba daut es to mie un daut es to aules. Irjentwäa fangt aun schlajcht to räden äwa somebody un wie komen noda aun, wie komen noda aun, wie woaren mea hieren. Daut es waut et deit. Oba to waut wurscht du eene Jeläajenheit loten, daut et een negatives Environment jeft, doa wua du best? Wuarom nich aundre Wajch rom? Un soo daut et kaun een Säajen sennen. Wäajen daut es waut Menschen seenen doonen. Je mea du woascht positives doonen. Nu, wie kjennen ons väastalen, wan wie 10 positive Dinja doonen un een negatives Dinkj, dan sent wie noch, daut Negative schient väl dolla rut aus daut Positive. Un soo, daut es interessaunt. Fa dee von junt, waut Bilda jlikjen, ekj sie eent von dee, met aules, waut du deist, met aules, krakjt uk en waut fa Area du best, waut fa een Bilt jeft daut fa dän Näakjsten, waut daut sitt, waut diene Woakjen sitt? Es daut een kloaret Bilt, ooda es daut een un waut nich to unjascheeden es. Fa mie räden Bilda kloa, un daut es eent von de Uasoaken, wuarom ekj daut Bilt hab. Oba wan wie jefokust sent un daut wie wellen nich bloos fa ons schaufen, oba wie wellen een kloaret Bilt wiesen, daut es waut toolatst een Unjascheet moaken. Wan wie kjennen aun ons fokussen un doaraun denkjen, oba daut es mau soon kjlienet Enjstje. Un dan es daut verbie. Wie woaren daut aul bosich jenuach seenen. Oba daut, waut wie doonen, waut de näakjste Generation sitt, daut es waut de Kjoakj woat jäwen, daut es waut dise Omjäwunk woat endren, daut es waut Jesus sien Nomen woat wiedadroagen, wan wie een kloaren Nomen jeloten haben. Oba wan wie nich een kloaren Nomen jeloten haben, een kloaren Wajch woat, dan woat daut krakjt de aundre Wajch uk. Daut es uk een selfstvestendlichet Dinkj. Hia es een negatieva Filter. Un ekj sach dit soo, un ekj docht, dit wia daut baste, waut eena kunn doonen. Wan du west frie woaren von negative Jedanken, dan räd to diene Jedanken. Wan du hast Kontroll äwa daut. Du kaust diene Attitude, dien Denkjen endren. Daut es kjeena en Werkjlichkjeit. Un et sajcht, es dit: Gott, derch diene Krauft näm ekj jieda Jedanken faust un moak dee de Woarheit Christus jehorchen. Wiels du goot best, entscheid ekj mie doaräwa notodenkjen, waut goot, waut rajcht, waut Woarheit, waut bekjemmat un waut lowenswieet es. Wan ekj opp die vetru, woaren diene Fräden mien Hoat un miene Seel un mienen Jeist beschitzen. Denkj doaräwa no, räd doavon, räd to die selfst, wan du väl to endren, wan du eene positive Persoon best, dan moak daut bloos, wie haben emma Jeläajenheit to wausen. Eent von de Uasoaken, wuarom ekj dit vondoag jlikj, wiels vondoag sent wie nich en de Loag, wua wie onmootich sent. Wie sent mootich, wie sent schaftich, daut Gott ons haft Räajen jejäft. Oba doa fält ons eenjemol denkjen to halpen, daut de Säajen kaun wiedagonen un daut de Säajen kaun no de näakjste Generation gonen un daut aundre Menschen woaren kjennen von dän Säajen kjrieen, waut du vondoag kjrichst. Un ekj well met disen Varsch schluten, daut sajcht: Lot däm Harn Jesus Christus gaunz Kontroll haben, äwa junt haben, un sieekjt nich no eene Jeläajenheit, daut Fleesch dän Wellen to loten. Reema 13, Varsch 14. Lot Jesus Kontroll haben. Wan de Jeläajenheiten, waut du woascht bejäajnen un waut wie aule Dach bejäajnen, dee woa ekj woanämen. Lot Jesus Kontroll haben un Läwes kjennen endren. Läwes kjennen endren un doa kaun een Säajen rutkomen, waut ontalboa es. Gott sajcht to de Israeliten, wan doa een Fluch es, dee jeit bat en de dredde Generation, oba wan doa een Säajen es, dee jeit bat en de dusende Generation. Soo een Säajen, waut wie woaren wiesen, ooda waut wie woaren jäwen, dee woat väl wieda gonen aus waut wie talen kjennen. Un soo, wan wie ons Mind un ons Denkjen aun daut saten un de Natua, waut Gott ons jejäft haft, waut Christus siene Natua es, wan wie doabennen waundlen, wan daut wua daut Läwen volla woat un rikja woat. Dankscheen, Jesus, fa dien Wuat un fa aules, waut du ons jefst. Ekj dank die vondoag, daut wie kjennen hia sennen. Un wie froagen fa Krauft un fa Wieed un fa Leitunk, soo daut du kaust ons leiden, daut du kaust veharlicht woaren un daut onse Läwes kjennen een Bilt wiesen, waut doa die likjent. Ekj dank die fa waut du woascht doonen, wieda en onse Tiet. Em Nomen Jesus Christus. Amen. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft han. No daut dan ha wie goode läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. dan well wie die uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia kom wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft haben. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons jeit daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wan dee aun YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht disen subscribe, uk dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut en woaren.